Maabtik ini hiya nga barangay secretary. Natawa la, ha? Natawa pa gud. Please welcome Rodolfo Kabundukan. And of course, papadisan ni Madam Norma Tebrero. Tukar, maestro. Hala na, taga-Lapisan, dito, Visayan. Honorable Rodolfo Kabundukan, it's your time to shine. Okay, ay ni Madam Norma Tebrero, ay, ay. Di ba? Pakita daw. Ala, magdali na, madam. Okay, give him a round of applause to Mister Rodolfo Kabundukan and Madam Norma Tebrero. Okay, thank you very much to Rodolfo Kabundukan and of course, Ingkadin Norma Tebrero.